Veel. Prima. This is the northeastern part of Estonia. We skipped this part because I have other videos on it and we've been there so many times. We started our journey near Aegvidum and spent the night in Aidu Quarry. The next day we followed the track to Viivikonna where we had a little incident and pussied out. So we rejoined the trail near Kuraman and finished here next to Lake Peipus, from where we took the straight route back home. Please enjoy, like and subscribe. See you on the trail. Tundub tõele.
on kohe järgmine. Pinnast tundub nagu kivine, et nagu kõvases suhtes. Ei, ta ei ole väga sügav, ma tundub. Ma sõltu edasi muidugi ei tea. Aga... Ei, no me tulime tetti tegema, teeme nüüd tetti. No täpselt, näe. Ojast vasakus serve, sest et siin, kus mina olen, vaat, näe, siin on vähe sügavam, kui seal. Edasi ma ei tea. Siim läheb ees või läheb mina või? Ei mine! Ah, ei, mine! Mu ju energi! Noh! Ma olen enesi kindel nüüd. Päris sügav korraks ikka!
Mul läks kurv pikaks. Ma võin nokka võssi minna. Väike tuul. Ära põe siin. Maastiku ref alt, pane hullu. Tundub nagu, ei ma ei sama, jah. Oi, jah. Kuna sõis, jah. See on juba sõidatud, jah. No ma läksin seda seda kuredi äär, muda äär, see võtab mu pidantsid välja. Kuule, kellegi lendab kogu tappa jäägi. Siim, siin sulgendas mind äsja meil. No. Tere aga siis. Kõik laadjad asjad.
traagi, siis ma ei taha ka siit tulla. Ei, Oi, blea, seiklus raisk. Oi. Oi, okei. Okay. Mul ei ole väga head kotid. Läbi märja särgi ära vahetama või? No, pole mõtet.
Vaatame kohe. Kotti, sa oot kinni siia reikki.
Monts on it. Norli hill climb. Siin mingit Püssi nagu on, ma ühe kohe leitan hommikul. Kellegil selle kardo juhet on? Jah. Tahab laenata ka mulle?
No, võibolla. Ma ei mäleta, kuhu ma enda oma panin. Ma olen endal kafe laadis jälle. Kreekeriga pasteet juurde ei vaja, juba panin mängis siia. See oli teikõrviselt siit koos. Ma olen praegu kesi filmimis olnud. Saad filmid, okei. Filmisid ikka ennast kõselt lopeda võtsiga. Ah, selle võtsiga. Ei filmisin. Jah. On hästi. Kõik tead meilne. Selline saad tegelikult võtta. Ma panin sise kurvist jahe välja, siit siis panin kaasi peale. Jaa, aga mis elus on? Kaasi. See oli kerand välja väga. Lase vaata sirviks. Lase sirviks. Nii. Oh.
ootas parema või? Natuke vähem kõva. Ja trivis ja esimene neli, äks! Siin on tõesti ühtlise järgi vaja alla sõita ja...
kuna paremalt võib-olla hooda võib-olla pole nii märg jah, pane julgelt hooda pane ja nüüd kohe kõki sügav raisk ei mul kinni ei tõmmand tule julgelt otse lihtsalt liiguva kohe mõnus sügav oli teda vihkan ka, kui mu pikk on. Õnneks seda juhtus. Päris äge on mõni. No, siin läks väga pehmeks tõere, nii et ma pean seda välja tõmbama nüüd. Ei mõrd. Välja tõmmata ei ole nagu väga hullu. Ma viskan siis. Viskan. Ma viskan selle ka praegult maha, sest mul ei ole seda kuhugi panna. Ja ma annaks oma telefoni ka igaks juhu. Selle ka viskan või? See on kindel. Ei ole. Ei, aga proovime korra. Meil on taas küsimus. Nii, olgu see. Jäägi. Ma tea, kuidas me ümber pöörame seda. Vaakumis. Prima. Tere jõudu!
Viivikonnas mingi kohvi saab teha? Viivikonnas mingi tankla või midagi oli või? Ei ole. Seal võib nuga saada, see on ainuke asja, mis sa saab. If you stuck around until this late in the video, congratulations, man. If you liked the video, consider subscribing and liking. This video took a long time to make, so yeah, I hope you enjoyed it. Until next time.